Tamassi tikilluaqquttooritsi piffissami tulliuttumi qaammataajunnaartut qaangiunnissaata tungaanut aallartereernikut ilaalu ingerlaqqittut piffissaq tulliuttoq ineriartorfiusoq tulliuttoq annertoorujussuarmik allannguisinnaasoq illit maannakkut malinnaaffigisussanngorpat. Web3 eqqartortussaavarput, blockchainileritsiartussaavugut, DeFi, tassa decentralized finance, aammalu gamingi eqqartortussaavagut. Suumitaava ukua taakku iserfigivallaartinnagit assigiinngitsualunnguit paasissutissat iserfigitsiariartigit. Paasissutissat pingaarutillit maannakkut ilisimassallugit tassaapput: Internetsimik atuisuusut maannakkorpiaq 4,4 milliardiupput inuit. Blockchainimillu atuisuusut 350 millioniinnaangajallarput. Taannalu sukkasoorujussuarmik ineriartortussatut oqaatigineqarnikuuvoq. Naatsorsuutigineqarpormi ukioq 2025-mi blockchainimik atuisuusut 1 milliardinngorumaartut. Assigiinngitsorpassuit suliffeqarfiit nunarsuatsinneersut blockchainimut ikaarsaarlutik aallarteruttorput. Uagullu maannakkut blockchainimut ikaarsaarluta ingerlaarsornitsinni gaming Web3 aqqutigalugu annertoorujussuarmik allannguisut iserfigereertussaassavagut. Ukioq 2025-mi 1 milliardinngussaagutta Web3 gaming annertoorujussuarmik sunniuteqartussanut ilaavoq. Maannakkummi takoreerikkagut tassaapput pinnguaat Notchimik taaguuteqartinneqartoq aammalu TapSwap Hamsterilu. Atuisui millionilikkuutaanngoreersut uagullu atuisuusut ullumikkut Battle Bullsimi 400.000 sinneqalereernikuuvugut. Taamaattumik sukkanerpaamik ineriartortutut oqaatigineqarsinnaavoq. Ukumi pinnguaatit qaammaterpassuarnik pioreernikuupput. Uagullu ullut marlussuinnaq ingerlanerinnaanni atuisut 400.000 angusinnaasimagutsigit ukununnga qanillattornissaq qanittuararsuuvoq. Taamaattumik Web3 aqqutigalugu aningaasarsiorsinnaaneq piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit aningaasartuuteqanngikkaluarlutit aningaasarsiutigisinnaasannik pinnassinnaanerit periarfissarujussuaq aallartilerpoq. Ilanngutereersimanngikkuit maannakkut iliuuseqapallannissat. Piffissami tulliuttumi takkukkumaartussat assigiinngitsualuppassuit annertoorujussuarmik inuunitsinni allannguisinnaasut tassaapput. Uagut nammineerluta pinnguaammik Battle Bullsimik pinnguarnitsinni toortagannguaq toorlugu aningaasaatitta amerlatsikkiartornerat piffissami tulliuttumi nalinginnaasumut aningaasamut paarlaakkiartorsinnaavugut kryptop silarsuaani. Taakkulu paarlaakkiartornerat piffissami tulliuttumi airdroppinngorluni takkuttartussaapput. Aningaasarsiutigalugit piffissami tulliuttumi ingerlasinnaanngorluta. Aningaasartuuteqarata, aningaasanik pinnalluta. Taamaattumik tassani pinnguaammi aallartilluassagaanni ullut tulliuttut pingaaruteqarluinnaqqissaartuupput iliuuseqarnissaq. Atuisuusut 1 milliardinngornissaata tungaanut aqqutissartut titartoriga qaqugu illit peqataaffigissaviuk? Kikkut tamarmik ilanngutereerpata imaluunniit siusinaarlutit aallartikkuit pissarsiassatit annertuneranni. Battle Bulls iserfigeriartigu sunarpiaq soormitaavaana. Play to earn tassaavoq nammineerlutit pinnguaammik tassannga pinnguaruit aningaasanik pissarsissaatit akiliuteqanngikkaluarlutit mobiili atorlugu. Piffissap ingerlanerani qarasaasiaq allatigullu internet aqqutigalugu aningaasarsiutaasinnaanera suliarineqartussaavoq. Taamaattumik aningaasat virtualimik pigineqartut tigussaasuunngikkaluartut kryptot piffissami tulliuttumi uani pinnguaammi isertikkiartuaarsinnaavatit amerlatsisarlugit. Nuannequtaalu taakkua pinnattaarisimasat piffissami tulliuttumi kryptop silarsuavianut nuussinnaavatit aningaasanngorlugillu pissarsiarisinnaallugit. Taamaattumik Battle Bulls takkuppoq. Siullermeerlunilu aallartinneq juulip aallaqqaataaninngaanniit aggustip aallaqqaataata tungaanut aallartisarnissamut piareersarnertut atorneqartussaavoq. Ullut marluk ingerlaneranni Battle Bullsimi atuisuusut nalunaarsimasut nunarsuatsinni 400.000 sinneqalereerput. Aqagu 500 angoreersimassavarput. Weekendimi naatsorsuutigisinnaassavarput 1 millioninngorsimanissarput. Qaqugu aallartikkusuppit? 1 million sinneqalereerpata, pissarsiassat annikillereerpata, naatsorsuutiginngilara piffissami tulliuttumi aalajangiinissat piaartumik ingerlakkukku annertoorujussuarmik ilinnut ikiorsertussaagavit. Battle Bulls nunarsuatsinni gamingip silarsuaani allannguisussatut naatsorsuutigineqartutut ilagineqarpoq blockchain aqqutigalugu aaqqissuussaanera peqqutaalluni. Mobiili atorlugu Battle Bulls aningaasarsiutaasinnaanissaa piffissami tulliuttumi annertuumik naatsorsuutigissavarput. Ukioq 2023 250 million dollarit kaaviiaartinneqarnikuupput mobile gamingimi. Piffissap tulliuttup ingerlanerani atuisuusut mobile gamers uagutsitut aallartikkumaartussat 1,7 milliardiupput 2024. Ukiumiit ukiumut qaffakkiartortarnera 15% missaani qaffattarpoq. Taamaattumillu piffissami tulliuttumi aningaasat kaaviiaartinneqartartut 250 million dollarit peqataaffigissagakkit aallartiaaruit pitsaanerpaavoq. Ineriartortumik piffissami tulliuttumi suppasoorujussuarmik ineriartorfiusussaavoq. Ullormiit ullormut toortaanerit atorlugu qanorluunniit ukioqaraluaruit toortaallutit pissarsiassat annertookasiusinnaapput. Taamaattumik pinnguaat virtualimik aaqqissuussaanera peqqutaalluni annertoorujussuarmik allannguisinnaanera naatsorsuutigisinnaavat qanorluunniit ukioqaraluaraanni. Piffissaq tulliuttoq qaammat qaammataajunnaarpoq Battle Bulls tamakkiisumik aallartikkiartuaarnissaanut. Taamaattumik Web3 aqqutigalugu unammillernartorpassuit assigiinngitsut takuneqartarnikuupput. Ultimali aqqutigalugu misilittakkat assigiinngitsorpassuit ingerlanneqalernikuunera peqqutaalluni. Ukiumi arfineq-pingasut Ultima suliffeqarfittut ingerlareernikuuvoq. Misilittakkallu assigiinngitsut, ajunngitsut, iluatsippianngitsullu assigiinngitsorpassuit tamaasa aqqusaareerlugit. Maannakkut nutaamik ikaarsaarnerput imaannaanngilluinnartumik allannguisussaq peqataaffigisinnaavat. Ajornanngitsuaqqamik ilanngussinnaavutit, krypto iserfigiartorsinnaavat, blockchaini iserfigiartuaassavat, aammalu digitalimik pigisat qanoq aaqqissuussaanera pillugu ilinniariartortussaassagakku. Taannalu Web3 piffissami kingullermi unammillernartutut inissisimajuaannarnera ilisimaneqarluinnartuuvoq. Uagulli Ultimami taakku unammillernartut tamaasa aqqusaarnikuuagut. Taamaattumik ajornanngitsuararsuarmik ikaarsaaginnartussaavugut. Atuisuusut nutaat kikkunnut tamanut soqutiginartuunera una annertoorujussuunissaa naatsorsuutigissavat. Piffissap ingerlanerani nuannisarneq, ilikkagaqarnerit assigiinngitsorpassuillu peqqutaallutik aningaasarsiutigisinnaasarneq pissarsiartussaavutit. Aningaasarsiutigisatit aningaasamut nalinginnaasumut digitalimik pigineqartumik paarlaassinnaavatit, soorlu assersuutigiinnarlugu USDT, USDT, Ultima allarpassuillu. Taamaattumik pinnguarnerminngaanniit kryptop silarsuanut ikaarsaarnissamut aqqutissaq titartoriga maannakkut peqataaffigisinnaanngorpat. Aaqqissuussaanera Battle Bulls toortagannguaq toortaannarlugu ullut tamarluinnaasa pointinik pissarsisaqattaarsinnaavutit, piffissallu ingerlanerani inumminngaanniit inummut unammillernerit assigiinngitsut ingerlanneqarsinnaapput. Pigisat katersorsinnaavatit, inuit allat piffissami tulliuttumi peqataanissaannut innersuussinnaavatit, aammalu unamminikkut kortinik assigiinngitsunik pissarsisilluni ajugaagaanni, pissarsigaanni, taakkua qaffakkiartornermut piffissami tulliuttumi annertuukasumik sunniuteqarsinnaasut peqataaffigineqartussaapput. Taamaattumik naaggaarsinnaanissarsi naatsorsuutiginngilara. Naatsorsuutigissavarsi piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik una ineriartortussaammat aallartiaarnissaq pingaaruteqarpoq. Innersuussiguit pointinik pissarsiaqartussaavutit, in-game coin, euro, tassani assersuutigiinnarlugu pissarsiarisartussaagakkit piffissamilu tulliuttumi qaffasinnerusumi inissisimassaaguit taamaattut coinerpassuit pisariaqartippatit. Taakkulu coinit piffissap ingerlanerani nalinginnaasumik aningaasanik paarlaassinnaanissaa naatsorsuutigissavatit. Innersuussigutta iliuuseqarattulu assigiinngitsullu naammassigutsigit piffissaq tulliuttoq nammineerluta isertissinnaasagut qaffatsikkiartuaassagutta ineriartortillugillu. Suliaqarlattaarutta, innersuussigutta, ilikkagaqarsimagutta tigusartakkagut amerlatsikkiartuaassapput. Taamaattumik ullut tamaasa toortagannguaq toortarlugu maannakkuuvoq aalajangernissaq, taanna toortagannguaq toortarusuppara piffissaq tulliuttoq inuunerma sinnera tamaat aningaasarsiarisinnaasakka assigiinngitsorpassuit isertikkusuppakka. Piffissamilu tulliuttumi bull una nersussuanngortooqattaarlugu pointinik katersorujoorsinnaavutit. Piffissallu ingerlanerani pointit katersukkatit energiitai coinimut allamut nuussinnaavatit. Piffissap ingerlanerani ullormiit ullormut, akunnermiit akunnermut pissarsiarisimasatit qaffatsikkiartuaarsinnaavatit. Qaffatsikkiartornera ilutigalugu aningaasat annerusumik iliuuseqanngikkaluarlutik isertissinnaasatit piffissami tulliuttumi annertustikkiartorsinnaapput. Leveliminngaanniit levelimut ikaarsaarnerit assigiinngitsut sukkatsikkiartorsinnaavatit, aningaasanik pissarsisinnaanerit sukkatsikkiartorumallugu. Taakku saniatigut taannaavorlu iliuuseqarnikkut ullut tamaasa toortaanikkut piffissaq tulliuttoq aningaasarsiorfigisinnaanera. iliuuseqanngikkaluarluni minerinertaa ilikkagassani assigiinngitsunik tunngatillugu, teknologiip iluani inooriaatsimut tunngatillugu, businessimut aammalu Battle Champions sammineranni pointinik aalajangersimasumik pinnattartussaavutit. Taamaalillutit minerinissamut, minerillutit aallartikkuit, aningaasat pissarsiarisinnaasatit uuma spillip iluani piffissami tulliuttumi annertusiartortussaapput. Kortinik pinnakkuit naammassisat assigiinngitsut naammassisimagukku tulliani ingerlaqqinnissamut aqqutissaq ajornanngitsuararsuanngortussaavoq. Taamaattumik akulikitsumik pinnguartarnissaq pingaaruteqarpoq iliuuseqanngikkaluarluni isertitaqarsinnaanissamut periarfissaq qaffasinneruniassammat. Inumminngaanniit inummut unamminerit ajugaasaqattaartut ingerlatsiguit aamma piffissami tulliuttumi isertissinnaasatit annertusisussaapput. Taakkulu piffissami tulliuttumi aningaasat pinnattaarisimasatit airdroppinngorlugit piviusumik kryptop silarsuani aningaasanik paarlaassuussinnaagakkit. Taamaattumik iliuuseqallattaaneq piffissamilu tulliuttumi ineriartortitsineq uani pinnguamik pisariaqarpoq. Taakku saniatigut inumminngaanniit inummut unammillernikkut kortinik aalajangersimasumik pinnannissamut periarfissamik ammaasuupput. Taakkulu akunnerminngaanniit akunnermut pissarsiarisartakkat qaffakkiartornissaannut pisariaqartinneqartussaapput. Taamaattumik unammillattaaneq, inummik allamik unammillernerit eqqaamanissaarsi inummut allamut unammillerneq uagut nammineerluta aningaasaatsitsineq akilertussaanngilarput, spillimi aningaasat pineqaannarput. Maannakkullu spillimi aningaasat pineqartut saniatigut pissarsiassaqarneq pissutigalugu unamminerpassuarnik periarfissaqartitsisussaapput. Taannalu iluaqutsiullugu piffissami tulliuttumi uuma pinnguaatip iluani coininik amerlanerusunik pissarsisinnaavugut. Taakkulu pissarsiagut piffissami tulliuttumi pissarsiassanut assigiinngitsunut naleqartunullu pissarsinissamut periarfissanik ammaasussaapput. Taamaalilluta unammillernikkut pinnguarnikkullu inunnut allanut unammilleqattaarnermi nuannerluinnaqqissaartumik misigisaqarsinnaavugut ineriartornera takusinnaallugu piffissallu tulliuttup ingerlanerani kammalaatigiippassuulluta immitsinnut unammillattaartalerutta piffissaq tulliuttoq uuma spillip iluani aningaasaatigut amerlatsikkiartorpata kingusinnerusukkut atorsinnaalerutsigit amerlasuukasinnik allannguisoqarsinnaavoq. Uuma spillip iluani aningaasaqarneq airdroppillu eqqarsaatigissagutsigit uani tassa anguniarneqaannarpoq toortakkamik toortaalluni saniatigullu minerilluni inummiillu allanut unammillernikkut piffissami tulliuttumi airdroppit pissarsiarineqartartut tassaavoq Bull token. Nersussuup tokenitaa pissarsiarisartussaassavarput. Taannalu aggustip aallaqqaataaninngaanniit pissarsiarisinnaalissavarput. Maannakkut uani spillip iluani in-game euromik taaguuteqartinneqartut amerlasuut pigigutsigit inuppassuarnut innersuussisimagutta periarfissagut piffissami tulliuttumi annertunerujussuarmik kinguneqarsinnaapput. Iliuuseqapallanneq tallimanngorneq tikippallaartinnagit pingaaruteqaqqissaarpoq. Aallartikkuit illit nammineerlutit booster kode atorlugu 5 millioninik tunineqartussaavutit. Taamaattumik iliuuseqapallakkuit angusassaq annertuukasiusinnaavoq. In-game coin, currency, amerlanerpaamik 10 millioniusussaapput Bull tokeni. Taamatut pinnguariaatsini assigiinngitsuni soorlu hamsters allallu procentit aalajangersimasuinnaat agguaqqitassatut, ilaatigut 1 procentiinnaq agguaqqitassatut atuisuusunut uterteqqinneqartarpoq. Uanili suliffeqarfiup Ultima pisariaqartitaa tassaaginnarpoq atuisut piffissami tulliuttumi amerlasoorujussuanngornissarput. Taamaattumik aningaasat taassuma iluani kaaviiaartinneqartut aningaasat pissarsiassaraluit atuisuusunut tamanut Bull tokenit 100 procenti agguaqatassanngorlugit ingerlateqqinneqartartussaapput. Suliffeqarfik iluanaaruteqassanngilaq. Inuit ataasiakkaannguit aallartitsisut iluanaaruteqassanngillat, ilaalu ilanngullugit. Uagut atuisuusut iluanaarutit taakkua agguarneqarneranni pissarsiartussaavugut. Atuisuusut naatsorsuutigineqarpoq 100 millioninngornissarput. Taakkunani amerlanerpaat aallartinnginneravitni illit aallartikkuit qaffasissumi inississinnaallusi periarfissaqarluarpoq. Bull tokeni naatsorsuutigissavarput aallartikkuni 0,1 dollareqarluni aallartikkumaarpoq. Piffissaq tulliuttoq qaffakkiartorsinnaanissaa naatsorsuutigiumaarpoq. Aggustip aallaqqaataani airdrop siulleq, Bull token pissarsineq siulleq pisussaavoq. Taamaattumik iliuuseqapallakkuit inuppassuarnut innersuussiguit Piffissami tulliuttumi aningaasartuuteqanngikkaluarluni spilliminngaanniit aningaasanik pissarsisinnaaneq. Kia naaggaarsinnaava? 0 kronimik akiliilluni aningaasarsiorsinnaanissami aqqutissaq periarfissatsialassuuvoq. Bull token sumummita atorsinnaava? Bull token allarpassuit taamatut pinnguariaatsimut attuumassuteqarsinnaasut assigalugit aningaasarsiutaasinnaavoq. Pinnguaannarluni aningaasarsiutigalugu. Taamaattumik mobile games piffissamilu tulliuttumi ineriartoqqissinnaanissamut periarfissaq Bull Battle Bulls siullertut aallartitaaginnarpoq. Naatsorsuutigissavarput piffissami tulliuttumi amerlasoorpassuartigut Binance-ikkunnut, exchange-inullu allanut paarlaanneqarsinnaalerpat soorlu USDT-mut soqutigineqarnera annertusiartortussaavoq. Taakkulu saniatigut splittingimut atorsinnaanissaat periarfissat ilagiinnartussaavaat. Taamaattumik Bull tokeni uagutsinnut pingaaruteqarluinnaqqissaartussaavoq. Siornatigut takoreerparput tokeninik assigiinngitsunik aallartitsinermi Ultimap misilittagaa assigiinngitsorpassuupput. Tokeniutai Ultima assigiinngitsut eqqarsaatigissagutsigit akikinnerpaaq, akisunerpaallu assigiinngitsorpassuartigut akit maannakkut misissuataarneqarsinnaapput. Taamaattumik Bull token atorsinnaanera piffissami tulliuttumi ineriartuinnaavittussaq aningaasarsiutaasinnaaneralu tassani uani pingaarnerpaatut eqqaamaneqartussaavoq. Eqqarsaatigiinnassavat aningaasartuuteqanngikkaluarlutit spillip atornissaanut akuersiguit uani in-game euronik pissarsisussaavutit piffissallu ingerlanerani taakku aningaasartaat atorlugit pinnattaqattaaleriaruit taakku aningaasat in-game euro aningaasamut kryptomut nalinginnaasumut paarlaassinnaagakkit. Taannalu pisinnaalerpat piffissami tulliuttumi annerusumik iliuuseqanngikkaluarlutit ullut tamaasa splittingiminngaanniit pissarsisinnaanerit iserfigiartuaassavat. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq Bull token atorsinnaassusaa uuma ukiup tamakkiisumik naajartulernerani assigiinngitsorpassuarnik spillinik peqalersinnaanissaa naatsorsuutigissavat. Pisinerit assigiinngitsut sukujuppassuit eqqarsaatigalugit nammineerluni ineriartornerit assigiinngitsunullu pisussanut akiliutitut atorsinnaanerit sorpassuartigut aningaasanik amerlanerusunik pissarsisinnaaneq piffissamilu killilikkami pissarsiniarnermut tradingi eqqarsaatigiinnarlugu paarlaasseqatigiinnerit sukujuppassuit eqqarsaatigiinnarlugit soqutiginassusaa uaniippoq. Illit nammineerlutit aningaasanermut annerusumik eqqarsaateqartariaqannginnavit aningaasanik atuisussaannginnavit. Taamaattumik pinnguariuk akilerneqarlutillu, akilerneqaatitillu piffissap ingerlanerani Bull tokeninngorluni pissarsiariukkit paarlaakkiartornerat piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik ilinnut sunniuteqarumaarpoq. Bull tokenip listerneqarnissaa, nalunaarsorneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq qaammatit pingasut missaat qaangiuppata aallartereersoq. Taamaalippallu Binance-imut, Gate.io-mut, MEXC-imut allarpassuarnillu nalunaarsorneqalerpat Bull token tuniniarsinnaalissavarput. Assigiinngitsunillu kryptonik pissarsissutigalugu USDT-uppata, BTC-uppata, Ultimaappata sunaagaluarpalluunniit paarlaassinnaalertussaassavagut. Atuisut 100 millioninngornissamut aqqutissartut titartoriga suli sukkatsikkiartornissaa taassuma angunissaanut piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq aallarteqartarpoq. Bull tokenillu atorsinnaassusaa tassunga killinngilaq. Bull token minerneqarsinnaavoq, aamma stakerneqarsinnaavoq, imaluunniit splitterneqarsinnaavoq. Assigiinngissutaat taakku eqqartulaariarutsigit. Minerissaguit atortorpassuit assigiinngitsut piffissami tulliuttumi pigisariaqarpatit qarasaasiat allarpassuillu. Stakerissaguit piffissami aalajangiikkami taamaallaat stakerissaatit pissarsissutigisarneranut killeqartartussaavoq. Splittingimi ullormiit ullormut piffissaq nammineerlutit aqutat toortakkat toornissaannut pissarsisinnaanerit aqqutissiuunneqartussaalluni. Taamaattumik Bull tokeni Ultimanngorlugu pissarsissutigisinnaanera periarfissaq ammartussaavoq. Bull tokenilu ullut tamarluinnaasa aningaasivitsinni smart walletsimut splitsitaa nuussimagutsigu ullut tamaasa pissarsisinnaanerput inuunitta sinnera tamaat toortagaq pigilertussaavoq. Minerineq, stakerinerlu, splittingillu ataatsimoortillu ingerlanneqartussaapput. Taamaattumik nukissiutitigut allatigullu minnerpaaffissaani atuisuugut. Ullut tamaasa Ultimanik pissarsisinnaanerit qulakkiissavat. Exchange-inut kortimut imaluunniit inummiit inummut tunisinikkut aningaasarsiutigineqarsinnaavoq. WeToken splitting eqqarsaatigiinnarlugu tassa inuunit sinnera tamaat Ultimanik pissarsisinnaanissamut periarfissaq ammassaaq. Pool splittingi, pool token eqqarsaatigalugu aamma aallartittussaammat. Ultimaatitit qeritikkukkit piffissami tulliuttumi Ultimanik amerlanerusunik pissarsisinnaanerit qulakkiinnartussaavoq. Taamaattumik eqqaamassavarput tigussaasut Ultimat ullumikkut 100.000-inik amerlanerusinnaanngimmata. Maannakkullu 28.000 missarpiaannaat tigussaasut open marketimiipput. Taamaattumik amerlanerpaartaalu blockchainimut inissinneqarnikuugamik. Maannakkullu ullumikkut ullumanna tikillugu 4,5 millioneriarluni nuussinerit assigiinngitsut pisinerit nassiussinillu Ultima atorlugu ingerlanneqarnikuupput. Ultimalu ullumikkut 2.000 dollarit sinnilaarlugu akeqarpoq. Taamaattumik Smart Blockchainitta aaqqissuussaanermini torrallataassutaa tassaniippoq. Aningaasarsiutigisinnaavarput, toqqorsisinnaavugut amerlisaalissamut periarfissaq amerlatikkiartuleruttorpoq. Eqqaamassavarpullu Ultima nalunaarsorneqarnermini CoinMarketCapimi nalunaarsorneqarnikuuvoq, exchange assigiinngitsuni nalunaarsorneqarnikuuvoq. Taavalu isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu pingaartilluinneqartartut ilagivaat Certikimi nalunaarsorneqarsimaneq. Taamaattumik Ultima taakku tamaasa qulakkeereernikuuai. Maannakkorpiaq Ultimanik atuisuusut toqqaannartumik aktiviusut ullumikkut votetitut ingerlasut 30.000 missarpiaannaaniippugut. Maannakkorpiarlu market capi Ultima tigussaasut nalinga 49 millioniinnarmiippoq. Taavalu nalunaarsorneqarnermi CoinMarketCapimi top rankimi 587-imiippugut. Taannalu inuppassuarnut suli ilisimaneqannginnera peqqutaaginnarpoq. Taama appasitsigisumik inissisimanera 20.000 sinneragaluarput tokenit nalunaarsorneqarsimasut 587-imiippugut. Ullormiit ullormut 2,5 million dollarip nalinganut niuerutigineqartarpoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi nalinga qaffakkiartortillugu inissisimaffipput ranki 587-imiiginnarnavianngilaq. Assigiinngitsullu paasissutissat white paperinik taaneqartartut Ultima white paperi piareeqqaarpoq. Battle Bulls white paperi piareeruttorpoq, kukkunersiorneqarnera maannakkut ingerlanneqarpoq. Naammassineqarpat atuarsinnaalissaaq. Taamaattumik annaasassaqannginnatta Battle Bulls peqataaffigigutsigu uagutsinnut pitsaalluinnartuuvoq. Saniatigut aningaasarsiutigisinnaagatsigit. Ultima aaqqissuussaanermini periarfissaatitai. Kortimik tigussaasumik peqarneq ucryptocard.com aqqutigalugu ingerlanneqarsinnaavoq. Mobilitsinnilu korti virtualimik taaneqartartoq aamma ikkunneqarsinnaavoq, taamaalluta Ultimat pissarsiarisimasagut USDT-nngoriarlugit kortitsinnut ikisinnaavugut pisiniarfimmilu atorsinnaallutigit. Takorlooriarullu assigiinngitsorpassuarnik atorsinnaassusai. Eqqarsaatigiinnarlugu amerliartuinnartussaammata. UMarket ineriartoqqinnissaanut periarfissaq ingerlatiinnarneqarpoq. Pisiassat assigiinngitsut 5 million sinnerlugit Ultima atorlugu akiliilluta pisiniarfigisinnaasarput. Nunarsuatsinnilu nunanit 120 ikinnerunngitsunik nassiussoqarsinnaasaq. Aamma Kalaallit Nunaanni atorsinnaalernissaa naatsorsuutigissavarsi. Taamaattumik atortut assigiinngitsut atisaappata, timersornermut atortuuppata, illup iluani atugassiaappat sunaagaluarpalluunniit assigiinngitsorpassuit 5 million sinnerlugit pisiassat aamma illit pisiniarfigisinnaasat ammartussaavoq Ultima atorlugu akiliillutit periarfissaq ingerlasussaammata. Smart Wallet-erput ineriartuleruttorpoq. Piffissami tulliuttumi 1000-inik coinsinik ikinnerunngitsunik Smart Wallet-erput immerneqarsinnaalertussaavoq. Maannakkut BTC ikineqarsinnaapput, Ethereum ikineqarsinnaavoq, Troni, USDT, Smart Coini, Ultima, taakkulu saniatigut splittit pigeriikkagut tassunga ikineqarsinnaapput. Taamaattumik Smart Wallet-erput ineriartortinneqarnerani isumannaalluinnaqqissaartumik inissisimanissaa eqqarsaatigalugu Smart Defender pilersinneqarnikuuvoq. Smart Defender pigilerukku Smart Wallet-ivit annaasinnaanissaanut periarfissaq minnerpaarpaarpaaffissaani ilissinneqartussaavoq. Kortilu mobilitta tunuani attuukkutsigu attuumassuteqarnera imminnut taamaalilluni ajornaquteqanngitsumik isumannaarneqarsinnaavoq. Taanna kingusinnerusukkut tamanna saqqummiunneqarumaarpoq. Taakku saniatigut pool token splittingitaa eqqarsaatigissagutsigu, aningaasivitsinni nuukkutsigu, ullut tamaasa Ultimanik pissarsisinnaanerput Qaffatsikkiartuaarsinnaavarput. Guldiuteqarpugut, business splitsiuteqarpugut. Assigiinngitsualuppassuit splitsit takkussuuppata. Guld tokenit atorlugu piffissami tulliuttumi Ultima pissarsiarisinnaanissaa ullut tamarluinnaasa inuunitta sinnera tamaat pissarsiarinissaa qulakkeertussaavoq. Inuunitta sinnera tamaat pissarsiarisinnaanissaa ullut tamaasalu aallartippata tassunga killinnavianngilagut Ultima pooleqartussaavoq. Taakku saniatigut booster pooleqartussaavoq. Taakku saniatigut game pooleqartussaavoq. Naggataatigullu aggustip aallaqqaataani tupaallaatigeqisatsinnik aallartittussaq tassaalerpoq Business Pool 2.0. Business Pooli ingerlaartoq ingerlaannassaaq. Business Pooli aallartittussaq imaannaanngilluinnartumik sunniuteqartussaq iserfigilaartussaassavarput. Ultima ullut tamaasa tigusartagarput piffissami tulliuttumi qeritissinnaanissaanut periarfissaq. Tassalu splitting allaqqinnaaq iserfigisussaassavarput. Qerititsinermut imaqarpoq. Qerititsineq 10 minutsit tikillugu sivisussuseqarsinnaavoq, toortagarmik toorutsigu. Ultimaatigut qeritikkutsigit aningaasivitsinninngaanniit qimagunnavianngillat. Paariinnavittussaavugut taamaallaat qeritissimasussaapput. Toortagarmik toorutsigu, unfreeze toorutsigu, aningaasivitsinnik atorsinnaanera atoqqissinnaalernerat ingerlaannartussaavoq. Taamaattumik inummut allamut nassiunnagu, blockchainimut nassiunnagu, mobilitsinniitiinnarlugu smart walletsimik qeritikkutsigu pissarsiaqarfigisatsinnik iliuuseqartussaavagut. Taamaattumik Ultima qeritinneqarsinnaanera aggustip aallaqqaataani aallartittussatut naatsorsuutigaarput. Piffissaq tulliuttoq Ultimarpaalussuarnik peqalersimaguit, pigisaqalersimanngikkuillu maannakkut iliuuseqapallannissat. Ultimat tigussaasut maannakkut open marketsimit amerlanera apeqqutaalluni 2500, 2600 dollarit missaannaat naleqarpoq. Taassumalu nalinga allanngoriartortussaavoq. Qerititseqattaalerutta Ultimat tigussaasut ikiliartulertussaammata. Taamaattumik rewardinik pissarsissagutta, pissarsissutigissagutsigu Ultimanik qerititsillattaarnissaq pingaaruteqarpoq. Iluarnerpaassaarlu Ultima ukioq ataaseq qeritikkutsigu assigiinngitsunik poolininngaanniit atuisinnaanissamut periarfissat ammassammata. Saniatigut pissarsiarisinnaasagut amerlanerullutik. Ultima Pool peqataaffigissaagut, Booster Pool peqataaffigissaagut, saniatigullu Game Pool peqataaffigissaagut. Piffissaq tulliuttoq ukiup ataatsip ingerlanerani Ultimaaterput attorsinnaajunnaarallarlugu mobilitsinni qeritiinnartussaavarput. Takorloorsiuk 0,01 Ultima qeritikkutsigu ukiup ataatsip tulliuttup ingerlanerani aningaasarsiutigisinnaanera pingasoqiusanngorluni takkukkumaarmat. Ultima Pool eqqarsaatigiinnarlugu. Aallartippat naatsorsuutigineqarpoq Ultimat 100 missarpiaannaat qeritinneqarnermikkut taamatut illikartinneqarsimassasut. Taamaassappallu 100-uinnaappata ullormut Ultimat tallimat agguarneqartarnerat ima naatsorsorneqarsinnaavoq ullut 200 ingerlaneranni Ultimanik qulinik pigisaqalersinnaavutit. Taamaattumik pigisatit Ultima ataasiinnaq qeritissimagaanni piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik iliuuseqarnikkut amerlasoorpassuanngorlugit aningaasaatit utertinneqarsinnaapput. Nalinga qaffakkiartuinnaavippat suli amerlaninngortitat aningaasat utertinneqarsinnaallutik. 1000-iuppata, 10.000-iuppataluunniit suli pigisarninngaanniit amerlanerusumik pigisaqarlutit ukiup ataatsip ingerlanerani naammassisinnaavutit. Taamaattumik qerititsinissaq, Ultimanik pigisaqarnissaq piffissami tulliuttumi qulakkeersimasariaqarpat. Ultimalu pigilersinnaavat nammineerlutit splittingimik pigisaqarnikkut, kuultinik pigisaqarnikkut, Ultimanik ullut tamaasa pissarsisarpugut. Taakku saniatigut premiummi peqataaffigigukku, premium splitting, premium pool peqataaffigigukku Ultimanik pissarsisartussaavutit. Innersuussillutit suliaqartuuguit business splittinik pigisaqartussaavutit. Taamaattumik Ultimanik pigisaqarnikkut piffissami tulliuttumi qerititsisinnaanissamut periarfissaq annertusisussaavoq. Taamaalillutalu Ultima Pooli peqataaffigisinnaavarput. Taakku saniatigut pool nutaaq aamma takkuttussaq tassaavoq Booster Pool. Splitti iluitsoq 22.000 dollarimik akornannissaa naatsorsuutigissavarput. Taamaattumik Ultimanik pissarsinissamut periarfissarput allaqqinnaaq ullormut Ultima marluk anillatsinneqarpata agguarneqartartussaapput. Ultima Poolimilu quliinnarnik splitsinik pigisaqartoqarpat aningaasat ullut 200 ingerlaneranni 40 Ultima pissarsiarineqarsinnaavoq. Eqqaamassavarpullu Ultimap nalinga 2000 dollarimik missarpiaani nalinga missaaniippat 80.000 dollarimik missarpiaa pissarsiarisinnaavarput ukiup ataatsip ingerlaneranni, ullut 200 ingerlaneranni. Taamaalilluni qaffakkiartornera splitsit pigineqartut peqqutaallutik ikiliartulaarsinnaapput. Taamaakkaluartoq ullormiit ullormut toortakkami pigisaqarnitsinni Ultimanik qerititsisimanikkut periarfissat ammasut assigiinngitsorpassuit amerlatsittussaapput. Ultimamik qerititsineq ullormut Ultima ataaseq ukioq ataaseq qeritissimagutsigu. Qeritinneqartullu 1000-iuppata. Booster Poolimullu peqataasimagutta 100-uppata piffissami tulliuttumi. Ultimat piffissami tulliuttumi utertissinnaasut amerlasuukasiupput. Taakku saniatigut aningaasarsiutigisatsinnik toortakkami toortaallattaarutta, inunnut allanut unammillillattaarutta, inunnut allanut innersuussigutta, allatigut pissarsiarisinnaasavut Ultima amerlatsikkiartorsinnaapput. Ultimat tigussaasut open marketimi taamaattumik sukkasoorujussuarmik ikiliartortussaapput. Ikiliartornera ilutigalugu Ultimap nalinga massakkut 2600 dollarit missaanninngaanniit 100.000 dollarit tungaanut ingerlaarnissamut aqqutissaa massakkut sukkanerusumik pisinnaanissaa naatsorsuutigissavarput. Neriorsuutaanngilaq, naatsorsuutigineqarpoq. Taamaattumik iliuuseqarnissat maannakkuuvoq. Ultimanik assigiinngitsunik pigisaqalernikkut, Ultimanik pissarsisinnaanissamut periarfissat assigiinngitsut atorluarusukkukkit, sorpassuit piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguisussat aallarteruttormata. Juuli qaammataa pingaaruteqarluinnartuuvoq, tallimanngornertut tikitsinnagu iliuuseqapallannissaq pingaaruteqarluinnartuulluni. Taamaattumik deflationary token aammalu inflation, hyperdeflationary piffissami tulliuttumi assigiinngissutaat iserfigitsiariartigit. Deflationary token Bitcoiniuvoq. Ikiliartortuupput. Inflation Ethereuminik sanaartortoqaannaajuvoq, affaannanngortitsisoqarneq ajorpoq. Ullut tamarluinnaasa 1400 Ethereum takkuttoq. Maanna 450 Bitcoinit anillatsinneqartarput agguagassanngorlugit. Ultima 25-aapput. Bitcoinip halvingia ukiut sisamakkaarpoq. Taamaattumillu iluanaarutiginissaa marloriaatinngortitsinissamut qaammatit 36-ninngaanniit qaammatini 72-inut sivisussuseqarpoq. Namminerlu minerissagaanni 30.000 dollarimik maannakkut akeqarpoq aallartinnissaq. Ethereumi eqqarsaatigiinnarlugu affaannanngortoqarneq ajorpoq. Ullut imaluunniit qaammatit 200 marloriaatinngortinnissamut naatsorsuutigisussaavoq ukiumummi 4%, 6% missarpiaannaani pigisaat qaffakkiartortarmat. Ultimalli iluani hyperdeflationary tokeniugami ukiut tamaasa halvingeqartarnerput peqqutaalluni qaammatit arfinillit, qaammatillu 36 ingerlaneranni. Tassa ukiut pingasut tikillugit pigisarnik marloriaatinngortitsinissamut periarfissat Ultima aqqutigalugu ammavoq. Taamaattumik eqqaamaannassavarput kryptop silarsuaa iliuuseqarfigalugu annaasaqarfigalugu ingerlassagut iluanaarfigalugulu akikinnerpaaffiani pisissaagut akitsorpallu aatsaat tunillugu. Aappaattullu qaammatini 36-ni imaluunniit qaammatit 60, tassalu ukiut pingasut, ukiut tallimat tikillugit uninngatitserusaassaagut imaluunniit pigisatta pingasoriaammik quleriaataalu tikillugu naleqalerpat aatsaat tuniniaalluta aallartikkumaarpugut. Nammineerluta pigisatsinnut amerlisaassaagut taamaalluta annaasassagut annikilliniassammata. Annaasaqarnitsinni tunisaqanngisaannassaagut. Taamaattormik qulaaniittut tallimat sisamaasut taakkununnga oqqutingisaannassagut. Taakkulu iluatsikkutsigit piffissami tulliuttumi kryptop silarsuani iluanaaruteqartunut ilanngussinnaavugut. Inuillu kryptop silarsuani ilannguttartut 5%-iinnaat iluanaaruteqartut ingerlasarput. Taakkununnga ilanngukkutta pissarsiassarput annertookasiuvoq. Nuannequtaalu. Ultima aammalu Booster Pool peqataaffigissagutsigu splitsinik pisisinnaanissamut periarfissaq ammartussaavoq. Splitsi iluitsoq ataaseq 22.000 dollareqarpoq. Tassalu taanna takusinnaavarput 11.000-it marluk pisiarisimagutsigit splitsit iluitsoq pigilertussaavarput. Taannalu naatsorsuutigineqarpoq novembarip aallaqqaataata missaani aallartikkumaartoq. Taamaattumik Ultimanik qerititsiinissaq pingaaruteqarpoq piffissami tulliuttumi booster pool peqataaffigissagutsigu. Booster pooli isumaqaannarpoq uagut nammineerluta pigisatsinnut amerlisaanissamut aqqutissarput. Eqqaamassagatsigu Ultima qerititarput aningaasivitsinniiginnartussaammat arlaannulluunniit nassiuttussaannginnatsigu. Ukioq ataaseq qeritissimagutsigit booster pooliminngaanniit pissarsisinnaanissamut qulakkiissavarput. Qaammatip tulliuttup taamaattumik pingaaruteqarpoq iliuuseqapallannissaq. Ultimat amerlasuut piginissaat. Nammineerluni pisillattaarnikkut, innersuussinikkut, splitsinik pigisaqarnikkut, Ultima pigisatit amerlatsikkiartortussaammata. Booster promo aallartittussaavoq. Booster promo aallartikkuni boosteriminngaanniit payoutit aallartittussaapput aggustip aallaqqaataani. Promo aallartippat gange 1000 game coins pissarsiarisussaavatit. Aningaasartuutigisatit 220 eurouppata. Naligaat gangimik, gangissavat 1000-imik. Taamaalillutit in-game coins pigisatit 220-innaanatik gange 1000-ertussaapput. Taamaattumik 220.000 in-game coins pigissavatit. Piffissami tulliuttumi appariartussaavoq. Taamaattumik aallartiaarneq. Maannakkullu aallartinnissamut periarfissat assigiinngitsorpassuit atorluagassat piffissami tulliuttumi ulluni marluunngitsuni aalajangiinissaq pingaaruteqaqqissaartuuvoq. Taamaattoq piffissap tulliuttup ingerlanerani boosteriminngaanniit, booster pooliminngaanniit pissarsisinnaanissarput aallartikkaluttuinnarnerani appariartortumik splitsinik pigisaqarsinnaanissamut, qaffasinnerusumik pigisaqarsinnaanissamut periarfissaq annikilliartussaavoq. Iliuuseqapallannikkullu taanna qulakkeerneqarsinnaavoq qaffasinnerusunik amerlanerusunik splitsinik pigisaqarnissamut. Boosterip naatsorsorsinnaaneranut naatsorsuiffik piareeringajalerpoq. Piareeriarpat assigiinngitsunik pilersaarusiornikkut qanoq amerlatigisunik boosterinik peqarnissat pingaaruteqarnersoq naatsorsuiffigisinnaasaq aallartittussaalluni. Taamaattumik splittingip ineriartoqqinnera maannakkut. Splitting maannakkut ilisimareerparput. Splitting 2.0 premiumimut atuuppoq. Splitting 3.0 Ultimap ineriartoqqinnerani periarfissaa. Ukiumut ataatsimut qerititsineq. Taakkulu saniatigut qerititsinermi aningaasartuutigineqartut piffissami tulliuttumi. Premium imaluunniit business pooli 2.0 aallartippat qeritinneqartut aningaasarsiutigisinnaalertussaavatit. Qerititsigutta toqqaannaq ikkutarput qerititsisimappat qerititaat 40%-ia business splittinngorlugu tigusartussaavat. Business splittilu tigugukku, aningaasivinnut splitsi taanna nuukkukku, ullut tamaasa toortakkatit pigisat amerlatsikkiartortussaapput, taamatut suleqatissarsiunngitsoornissamut piffissarinngilagut. Maannakkuuvoq annertoorujussuarmik suleqatissatsinnut amerlasuunik nassaartupallannissarput. Innersuussilluta Ultimanik qerititsisimalluta. Ultimanik qerititsisut piffissami tulliuttumi periarfissiinnartussaavugut aningaasarsiorsinnaanissamut periarfissaanut assigiinngitsorpassuarnik ammaassunnissaanut. Ultimaatitit pigiinnassavaat. Piginnarunikkit ukioq ataaseq qeritissimagunikkit poolit assigiinngitsorpassuit aningaasarsiutigilersinnaavaat. Taakkulu taamaaliornerat uagut qerititsinissamut innersuussigutta business splitsi 2.0-iminngaanniit pissarsiarisinnaasugut. Business splitsi pigereerikkatta saniatigut katersorneq aallartissavagut. Aningaasat ullormiit ullormut tigusartakkamik amerlatsittussaallutik. Taamaattumik pingaaruteqarpoq maannakkut iliuuseqapallannissat. Ultimanik amerlanerusumik pigisaqarusukkuit, qaffasinnerusumik utertitsisarnissamut periarfissaqarusukkuit, Ultima Pool, Booster Pool, Game Pool aammalu Business Pooli piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaasunik iliuuseqassaatit ullumikkuminngaanniit aallartikkuit, aallartereersimanngikkuit maannakkut iliuuseqarnissat. Taamaattumik naammassilernitsinni eqqaaqqinnissaarput Battle Bulls maannakkut aallartinnissamut piareersarnera aallarteruttorpoq. Aggustip aallaqqaataani pinnguaatitavia aallartittussaavoq, aningaasarsiorluta aallartissaagut. Akiliuteqanngikkaluarluta piffissami tulliuttumi annerusumik toortakkamik toortaaginnarluta, inunnut allanut unammillattaarluta piffissami tulliuttumi aningaasarsiorsinnaanissamut aqqutissarput ammassaaq. Akiliuteqarnak aningaasarsiorsinnaavutit. Unnuk manna saqqummiineq tassunga killeriarlugu piffissami tulliuttumi assigiinngitsunik takkuttoqartillugu Messengerikkut, Telegramikkut siammarterineq ingerlaterusaassavagut. Illillu aamma siammartereqataaguit, pingaartumik Battle Bullsimik siammartereqataaguit, in-game coins pissarsiarisinnaasut, in-game euro pissarsiarisinnaasut Battle Bullsimik amerlasuut akisuusinnaapput. Promolu atorlugu booster allakkukku 5 millionit tunineqartussaavutit. Taamaattumik ullut tulliuttut marluk ilinnut pingaaruteqarluinnaqqissaartuupput. Unnuk manna qujariarta immiussineq unitseriarlugu apeqqutit akissutaallu iserfigissavagut. Qujanaq malinnaagavit.